oli ku BOCAT TV. Leero enkya ne luli BOCAT TV. Okay, buterevu kwaniriza nya tempozi ku BOCAT TV wale kubera mpozi ngate otumbula, wale kubera mpozi ngate otlikinga, wale kubera mpozi ngate ofayo nnyo okusharinga waka waffe ne tubeera mpozi ngate tutambulira ddala bulungi nnyo gwe gyosingira okubera mpozi ngate otutambula bulungi. Nakajabeti ogamba otya, Saleh Al Hossein ogamba otya, nembuza ku Shakiz wa Shakiz video wa Shakiz TV ogamba otya, Nachimera Est ogamba otya, Asha Kabuye ogamba otya. Mwe namba agala nnyo bali kubera mpozi ngate mutumbula BOCAT TV, mwe bali kubera mpozi ngate Maria Babu ogamba otya, mwe kwali nnyo Wadada Rogers kwali nnyo Faizo Sekabira kwali nnyo. Kale n'abalamu bali kubera mpozi ngate mutumbula BOCAT TV. Mole ogamba otya, mole tumwebaza, tubagala nnyo. Kale video y'olwa leero tugenda kwogera ku mwana muwala Jennifer full figure. Ngenda mubatira wano ka video ke, actually sika video ke, ka video ka Abanyankore nga bamugobye. Eno story kirizo bagano bamwagala temwagala erina okusigamu ku bukyayi, erimu okusigamu ku bukyayi mu mawanga lwansonga. Full figure amanyiddwa ng'omukyalo Omuganda, yali agenda kwesimbawo ku bubaka bwa parliament obw'abakyala mu Kampala naye nga talina bitabo. Wapi wano wekinaawuzibwa wapi wano. Kati kye yakola n'akubisa posters ze ku Kampala streets zonna zibaddeko nga aliko ye ekifaananyi kye n'ekya President Yoweri Kaguta Museveni. Kati kye yakoze ebipande bino n'abikuba nga binene bulungi nnyo n'abitwala Mbarara. Abanyankole babigobye, bagambye presidential advisor ono wapi wano Museveni bera serious konka Museveni ngongu nangwa nobuzana furufiga kale furufiga yani ye furufiga akankwasa, ye furufiga akankunda, ye furufiga anawanchi. Ndowooza mulaba gye tulaga nti gwe okutte emmundu okwata okuba emmundu okuba Kyagulanyi bubi nnyo. Gwe Nakangu Omuganda, basajja mivule Omuganda, isima simanyi wa Muganda wa mukisimanyi linnya lyo bamukyoli wa simanyi naye whatever. Mwogera Oluganda mulukutte emmundu mukuba Kyagulanyi n'abantu be. Oba okitegeera kati ne bano kabakube mutegeere nti abantu abo mubesibako bwesibi, abantu abo mubesibako bwesibi you people. Era muli emuze mulyamu ne mwandibadde muzirya Buganda kuba ate bo bajja bayisa bubi bakulazeeko. Kati just imagine singa wabadde nga gyoli personally because watute ebipande wawereza biwereze abayaye ne babiwanulayo ne bakulagako omwoto. Kansoke mbatereyo ka video kano mutegeere kiki kyenjogera ka bantu bano nga batabuse. Waleta furuati ona waleta furufuka omuntu akushanguwa wayenda kuzaireyo kwenda furufuka kwenda furufuka nanga majini kwaga tumuntu pale chapecho Owera mutesho ngoretse kabana ona mazuma mu ryona byona leta furufuka okareta bebe kuri ya shamba barasa chance kuri omnanga arareza kuriya nyoti twati jabuga to meeting azituzukwika furufuka ona nanga shika kamze washa ona furufuka ona nanga tshibeti ze kureta chama kinga za pedi yange omuntu kagande nawo chumuri ya mutama furufuka bana eta furufuka meeting zituje kora movement NRA meeting na barasa turete chana katwaro RDC meeting baz eminanka ba editing babra kutusiayo hat furufuka abana tukumenda muri Mbara kumara amareta bamkareta na mertare mayuma mteka by force konga bantu menaftana furufuka no agenda tukumenda muri Mbara agenda tigawa maka agenda makenke
tuzema kenge tuye chiriyo furufuga tuturukumenda itoturontu yemerera kabeshongozi twine ba meindana twine ba chamkongwire twine ba rastacha twine ba Penny Patwa I myself tubaza kuba ba president advisor chache echo kwa president advisor bona mbaba P2 drop out asoka take we are not happy. Let me tell you. Mama etakankunda furufuga mama etachoma handi furufuga katwasije furufuga apana tutushemererwe itukabeshongozo kandi twagenze kwejura nkaba kampare muze yari unaje tushemere kumwakira nkabeshongozo ito twatkoreje nk'omuntu mukatukuzaje nk'abanyankore twatkoraje mukatukuzaje nk'abanyankore tutwenda kujura muze twenda kujura muze twenda kujura twabeshongozo wa Western ntukora posters ziziteko mu kibugeki batushashuza sente omukanso furufuga shashire nkahi omukanso kubasta kwija kureta mebyape bakabiteko echa kandi furufuga we noha arikwija kuronda bururu bwa Museveni muri burenge rwizoba ito turye byano mu bana turazirwe nk'abandi furufuga natukiza ki turashomire twine abantu bashomira bakwasa kutujekera Museveni oturebe okimanye akaruru kerigenda noija kwija kubona abona na furufuga wawe takubasa kwija nitoka tunitinga tukakugambira enshonga zitu nyowe cyimfutensa abanyankore mwena mureke tutakaye bwo buhangwa bwitu amahembe gente nubwo buhangwa bwa nkore niyo sayini yankore numureta muteki papura cyo kidoma mu furufuga niteka amahembe gente no turetera furufuga mu byona atera kano turetera papa we yaza zo misho kumeno jore kwenda furufuga katubaya muri matafu Gatware furufuga polisi yo bihande mfaisa bamaze bamshanga polisi tware spando wa RDC furufuga jana furufiri ndio mazo wanyu no Kubamanyiira muntafe tuturukwenda furufuga Mbarara agenda advising nyina nishi agenda advising har kumanya nitokunya tune advisor bitu tuturukwenda furufuga twamutwara polisi arega mwenda abantu ya musaga muzeyi anaenda karuru atatheze kwate abar kumwenda bamshanga polisi furufuga wamaze waryari ata no hata kwa advisor twine binjo muri Mbarara furufuga sikumwenda owa polisi kwenda furufuga muri Mbarara omzindaro mutagwine kandi mutwara polisi mbeni yo mwamshaka tutukumwenda muri Mbarara tuyonto mutwara polisi furufuga oraina mwenda mshanga polisi muzeyi wanenda burura butishabeje okaskwenda furufuga P2 drop out kasasura twaraha kunno witu furufuga mutwara wanyu yokoteje kaba Kampala furufuga jendo dando tege kaba Kampala itoto aktara polisi wano yendo ya polisi wewe bwati furufuga baba wetaga genda polisi ya Mbarara wojo kwesanga tukoye furufuga tukwenda muri Mbarara aktara polisi turukwenda Mbarara tukatwara polisi bije bakwiha polisi ninya ndio nimbukwata ninya naba nawe tokwana makuru kabusha bari yoko bashitami bagweshe ji advising Kampala kumanyoko oya advising Kampala itatuya Mbarara uteche muzeyi ya furufuga fuga tukumenda muri Mbarara twine advocate wa mutwara polisi muzeyi furufuga no kumshanga polisi noza kumshanga polisi tuturukumena muri Mbarara tukunda NRM onka mutatushweka byanyu furufuga tukumena tuturukumena muja musanga polisi furufuga
Nawaba bakurimba. Manyena twagala kusesema. Turukwenda muri Mbarara. Figa tukwenda muri Mbarara. Advising abakambara. Advising abakambara. Tukumenda turufuga. Tukwenda turufuga. No furufuga. No furufuga. No furufuga. No furufuga. No furufuga. No furufuga. Tukwenda furu. Tukwenda furu. Tukwenda furu. Tukwenda furu. Tukwenda furu. Radio wasi. Furu. Tukwenda furu. Fuga. Tukwenda Mbarara. Tukwenda furufuga. Oli ku BOCAT TV leero enkya ne luli BOCAT TV